Ano nga buul ang ngaran nga tikang dya, Nay? Ang tika, tungod nga ang sangka mal-am nga to, tana kato rugya ang daw naga-leader sa may sitio pa kang kauna, sitio kang Talisay. Sitio Minuro. Amo to ngaran na si Rustica. So, amo ra ginbuul ang ngaran nga Tika sa kay Rustica. Dyan tana ginbuul sa Rustica. Noong unang panahon, ang pangalan ng lugar na ito ay Minuro, dahil ito ay isang sitio ng Barangay Talisay. Tinawag ito na Minuro dahil napapalibutan ito ng dalawang ilog. Ito ay may siyam na kabahayan at 45 populasyon. Ito ay pinamumunuan ng isang matandang babae na tinatawag na si Rustica. At noong 1965, sa panahon ni Barangay Kapitan Alfredo Gonzales, ginawa na itong barangay at tinawag na Barangay Tika, sa pangalan ng matandang si Rustica. Ang Minuro ngayon ay tinatawag na Barangay Tika dito sa bayan ng Bugasong. At ito na ngayon ang Barangay Tika. Okay, good morning. Kaimaw natun dya ang mga staff didya, no? Officer of the day, sangka barangay kagawad. Pira barangay kagawad dya? Darwa, sir. Darwa. Ay, indi lang natun maghambal ngaran, kay basi ma-electioneering kita. Atun dya barangay secretary didya man. BNS, Mrs. ano? Hindi lang, sir. Mrs. Juanelio. Okay. Gin-vlog ko ang inyong barangay. Kay nakita ko nga sa kauna lang kang college days ko. Amo dya ang ginatawag natun nga Baguio o, ano, o Bugasong or Antique. Tungod didya ginabakal ang repolyo. Didya ginabakal ang cauliflower, ano naman nyo? Mga kamatis, tarong. Si nanay ko bay ang may una-una nga tindahan kang mga laswa sa banwa kang Bugasong. Ti, gatawas ako dya kang bakal kang mga repolyo. So, muna sa rasandom ko nga kon san-o ra mabalik. San-o ra mabalik ang mga senaryo didya sa Tika. So, intriga gid ako sa Tika, kag during my time bilang head kang disaster, nagapamulaw kami dya, kabantay kang mga nabahaan. Ang tiyempo pa ni Kap Imong man, kag ni Kap Agnes. Hasta tong mga sa refute kang Barangay Plaza nga daw na naka-witness ako kauna kara, no? So, good morning. Ikaw ang barangay secretary, ma'am? Yes, sir. Mangkot lang ko bi, ma'am, pira ang atun land area kang Tika? Ang atun land area kang Tika, diin pa kay na. Bali, 65.4577 hectares. Hectares. Ang population natun sa tulad kadya? Sa tulad, ang population namin mga 669. 669. Bata kag mal-am run ra, eh, no? Included run na. Indi run ta maglantaw kung mga pira ang botante kag pira ang mga bata nga to, no? So, brief, ano lang, data lang kang Barangay Tika. So, kamaan kamo ka history kang Tika nga dya? Andut nga nagngaran dya kang Minuro? Andut nga Minuro ang tawag kauna kadya? Tika, sir. Ay, Minuro ang meaning gali kang Minuro nga nakauna, hambal ko kamal-am. Minuro. Daw sangka punsok lang tana nga, pira lang kabilog ang panimalay, yaw. Nga tawag na Minuro. Tawag da. Tapos, bali, sityo lang tana kadya ka Talisay. So, amo ra nga Minuro. Oo. Kang 1970s, nahimo dya nga Barangay Rengge, kag amo ra to ngaranan nga Tika. Tika. Sa kay Lola Rustica, nga ano, nga, ano, nang history. So, may nakabalin ako didto ka kopya, kan ibasahon ko lang karon sa prologue kang barangay. So, amo dya ang barangay hall. So, dya kita sa barangay hall. Very accommodating ang atun mga barangay officials. Pasyar kamo dya sa Barangay Tika, no? Sangka manami nga barangay, kag Very friendly ang atun mga pumuluyo didya sa may Barangay Tika. More on palay, kay kauna dya more on vegetables. Nami ang irigasyon dya sa Barangay Tika, ang problema lang dya, ano, hazard prone sa ano kamo, ma'am? Baha, sir. Baha, no? Flash flood gid na. Kay during my time as a head kang MDRRM, Typhoon Frank, ako pa kato ang head. Ginpasudlan ko kay Dwight, kag ginhakot. Hindi run maagyan ang dalan paagto sa Talisay. So, that's it. Thank you very much, barangay officials, sa pag-accommodate kag bisita natun didya. So, this is Barangay Tika of Town of Bugasong, Province of Antique. Good morning, Kagawad. Good morning. Ikaw gali ang former barangay captain didya gid, no, sa Tika, no? Pila ka years kaw nagkapitan dya sa Tika? Mga 10 years. 10 years daw, bali three terms? Two terms lang, tag 5 years. Two terms, nag-5 years kato mong barangay, no? Mamangkot lang ko bi kay dya, gusto ko i-feature ang ano. Sin-o inyong patron nga dya? Si Nuestra Señora de Guia. Nuestra Señora de Guia. Patron kang mga ano daw bay? Kang travel. Giya sa pangabuhi, no? Giya sa pangabuhi, mga giya. Giya sa Ti, Kagawad Agnes, also my relative, papaano nangaran kang Minuro ya dati? Ano nga Minuro ang una nangangaran kadya? Ti suno sa mga kamal-aman kauna, ang Minuro nga dya nahimo nga daw puro. Ay sa sitio lang kang Barangay Talisay. Sa amo ra nga Minuro tana. Amo ra nga Minuro tana. Ti kaya nahimo barangay sa imo time run ra? Di, sa time ni Alfredo Gonzales. Amo run to nga nagbarangay ya? Amo run to nga nagbarangay. Amo nga Tika. Ti, sa tiyempo nga daw si, ano ya, daw puro? Daw nahimo puro, tungod nga ang suba kuno kauna kadya nagasanga. Ti sa sige nga padayon kang baha, kon tag-ururan, naghimo nga daw puro, ginpalibutan kang suba. So isla tana bali? Nahimo tana nga daw isla puro, daw tawag na nga puro. Tapos, ti, tapos, amo run ra gali ngaran nga daw Minuro tana. Minuro, Minuro. Puro tana. So, delikado eh, no? Sa nakita ko sa hazard map daw, tama ka delikado inyong lugar niya sa magbagyo-bagyo, eh. Delikado gid eh, tungod nga nagalihid gid ang suba bay sa barangay. Nagagawa sa suba ang barangay. Ano ang epekto ka dam nga ra? Mas tunga ngan, daw wara man ra, ano, makaproteksyon man da? Ang bag-o nga dike, nga river control. Oo. Makaproteksyon man, pero kon sige nga padayon kang baha, may posibilidad nga mag-ano gihapon ang tubig. Tungod nga sa kadya ang sitwasyon kang river control nga ra, ginasiok kang tubig. Kag daw mautod run ngani anra nga anang sangka span nga daw nag-crack run tana sa may babaw. Sa unahan? Oo, sa unang puno gid. O, delikado kon maumpisahan na sa puno, masurunod lang man. Ano, milyon yung project, no? Ano ang inyong, ano dyan, major nga pangabuhian, root crops, pananom? Pananom eh. Sa nabatian ko kauna, kang gamay pa ko, dya kami gabakal ni nanay kang ano mo, repolyo. O, di, kanamon gid, kanakun gid to, gani ko na, kanamon gid to si Ninding Marita. Oo, ang mga repolyo kag mga tanom. Sa tulad kadya, duro pa gihapon mga laswa dya? Daw gamay lamang mga laswa kadya, tungod nga andang prioridad ang, ano gid eh, ang paray, mga rice crops. Nabuhinan run tong mga concentration sa mga vegetables na to. Mga vegetables na. Kay ang paray dali lang itanom, no? Ang paray. Oo. So, gindura run tong iba nga mga laswahan nga dyang focus kang Tika kauna, well known tanda sa may, ano, sa laswa, no? Dyan mo makita mga cauliflower during 1980s, dya gabakal, ano? Amo yung tawag nga, ano, mong mga cabbage. Bagyo o kon Leon, Leon Iloilo, bala, pareho mga Leon. Cabbage, kamatis. Cabbage, kamatis, didya kaya daw vegetable, ano ya, haven kang, maybe Antique, bano kang Bugasong, Didya kay mga expert magtanom ka laswa, kay daw fertile ang lupa dya kag nami ang irigasyon, Kap, no? Dito tayo sa malawak na gulayan sa Barangay Tica. Naglibot-libot tayo dito, sinamahan tayo ng isang kaibigan para maipakita sa inyo yung mga napo-prove po natin ng Barangay Tica ay dati pong gulayan dito sa bayan ng Bugasong. Dito pa din nakikita natin, no, ang mga punla ng talong. May makikita pa rin tayong mga gulayan dito sa Tica, na dating pangalan niya ay Minoro. So, pumasok po tayo sa bakuran ng isang kaibigan natin para makita po yung mga gulay na kanilang tinatanim dito. Hanilin Valdivieso. Hanilin Valdivieso. Di Valdivieso, taga ano gid tana? Taga diri, taga Tica ang pamilya ka bana ko. Pero ikaw tana taga Iloilo? Ako, taga Pavia, Iloilo, pero ang mother ko is Ilawod banwa man ka Bugasong. Ano ang apelyido? Bulyos. Mga Sanchez. Ah, Sanchez. Mga second cousin ko na. So, didto mo gid nabuol dya tana ang taga Iloilo ka, siyempre, naman-an mo gid ang mga panabor kang, ano, no? Kang batchoy. Lapas batchoy, original. So, sa tulad ka dyan ay, Agosto na, medyo kumusta ang negosyo natun? Okay man tana ang, ano, ang baklanay diri, ang kay may mga obra kay ang mga tawo, ang baklanay is pagtapos gid kabuhi ka obra hasta magab-i. Mga alas 5 hasta alas 9 man mo ako ti gab-i diri. So, nakita ko dyan yung mga chicharon, ikaw ginag-obra tana kaya? Ako gid gaobra. So may experience gid imo, abilidad sa pagbuhat ka batchoy, no? Good luck, kag sa liwan, agto kamo dyan sa Barangay Tica, sagapan nyo lang ang Ilonggas Batchoy. Nang duro gid nga salamat.